Go, Ahmad. Bira. Kaya tumuhod. Banat. Go, yan, good. Tuhod, Ahmad, tuhod. Bagsak mo. Good. Sige. Pray mo muna mukha. Piray mo. Pira. Hatawin mo. Piray mo muna. Banat. Forearm sa mukha. Go. Yan, good. Sige, banat. Tuloy mo lang. Tuloy. Ayusin mo yung base mo. Go. Sige. Ikot mo yan. Sweep mo siya. Sweep mo siya, Ahmad. Sweep, Ahmad. Yan. Sweep. Yan, good. Yan, okay, good. Oh. Tanggalin mo yung kamay mo. Yan, good. Tira. Tuhurin mo. Tuhod tagiliran. Tuhod. Sige, tirahin pa. Sige, tuhod. Break. Center. Sa gitna. Same position. Same position. Ayusin mo, ha. Tuhod tagiliran, ha. Go. Forearm sa mukha, tapos tuhod sa tagiliran. Go. Banat. Sige, go. Oh. Tuhod. Kanan tuhod mo. Kanan, tuhod. Halikan mo! Yan, good. Sige, birahin mo. Banat. Sige. Go. Banat. Sige, tuloy. Tuloy mo. Yan, banat. Sige, tuloy mo lang. Good. Sige. Tuloy mo lang. Ayusin mo, Ahmad, ha. Yung gloves, Oh, gano'n na, banat, ha. Same position dapat yun. Same position sa ground. Same position sa ground. Inayos lang naman, eh. Same position sa ground yan. Side. O, bira na, Ahmad. Tuhod. Tuhurin mo yung tagiliran. Ahmad, tugurin mo yung tagiliran. Huwag ka makipagkwentuhan dyan. Birahin mo. Sige, tuloy mo lang. Bira, sige. Yung tagiliran niya, tuhurin mo. Yan, bira. Bira pa. Tapusin mo na yan. Go, 10 seconds, supakan mo. Tuloy. Ituloy mo na yan, tuloy mo na. Good. Yan, sige, bira. Okay. Good.